tarde. Mi nombre es Jorge Chaparro. Trabajo en el taller Maldita Escuela. Nos dedicamos a la reparación de motocicletas. Nos especializamos en Harley Davidson, BMW. Aunque somos un taller multimarca, es nuestra especialidad. Contamos con refacciones, damos servicio a toda la República. Dedicamos a esto de la mecánica por un descuido. Desgraciadamente fue un accidente, me caí de la motocicleta, me partí un pie, fue pagar operación en el pie, me quedé sin dinero, no tenía dinero para reparar la motocicleta. Al preguntar cuánto me cobraban por repararla, vi que era mucho y decidí meterle mano yo, estudiar, y empecé a aprender a meterle mano ya directamente a una motocicleta mía. Me especialicé ya en la escuela, ya tomamos cursos, seguimos tomando cursos de especializados en Harley y BMW. Aparte, bueno, fue como una experiencia totalmente diferente. Fue cuando me di cuenta que esto de las motos y reparar motocicletas, pues es lo mío. De verdad, contamos con toda la herramienta necesaria para el cuidado de sus motocicletas. Contamos con escáner, contamos con todo tipo de piezas para su moto. Aquí les podemos dar unos tips del cuidado de sus motos para que no les pase lo que a mí me pasó de una caída, ¿no? Fue por una imprudencia. Pues tuve malas experiencias también en otros talleres donde las motos quedaban arrumbadas por 2-3 meses y nunca les hacía nada. Siempre me sacaban dinero y nunca había pues la solución a la motocicleta, así que empecé a estudiar de esto. Y fue cuando me di cuenta que pues me apasionaba y ahora pues se hizo una realidad, ¿no? Ahora ya vivo de esto, ya es mi vida, es mi pasión. Ya no sé hacer otra cosa más que especializarme y estar metido en el mundo de las motos. Algunos tips que yo les podría dar como mecánico sería revisar sus llantas, niveles de aceite, las bujías, el depósito de la gasolina que no tenga óxido. Si ustedes se sienten inseguros en revisar sus motocicletas o quieren que uno los apoye dándole algunos consejos extras, los podemos esperar aquí en su taller, que es su casa. Tenemos personal capacitado. Tenemos un programa de ayuda a chavos que están estudiando, nos ayudan aquí como mecánicos. Bueno, principalmente aquí recibimos motos de todas las marcas. A mí lo que me da gusto es saber que vienen de varios talleres. Lo que yo les comentaba anteriormente es que llevan procesos pasan por 1, 2, 3 talleres, no pueden echarlas a andar, llegan aquí y lo que a mí me da gusto es saber que esas motos se van jalando y los clientes se van con una sonrisa en su rostro. De verdad, eso es lo que más me apasiona, ¿no? Ver la sonrisa de los clientes, ir a rodar ya. Hay clientes que llegan aquí, llegan con tristes porque su moto no arranca, les han sacado miles de pesos, no arrancan y se hacen equipo de Maldita Escuela. O sea, aquí llegan y se hacen nuestros amigos, se van a rodar con nosotros, ruedan junto con nosotros. Eso es lo que más me agrada de mi trabajo. Esto pues empezó por una ilusión, ¿no? Que me enseñó uno de mis tíos. Y digo, bueno, ahorita ya es un sueño hecho realidad, tener el propio negocio, dedicarnos a esto, darles un servicio especial a nuestros clientes. Y bueno, pues estoy especializado en Harley BMW. Estudiamos en la Escuela Nacional de Mecánica de Motocicletas. Les agradecemos este video al señor Raferi de Red Fox Bikers. Síganos en nuestras páginas oficiales como Maldita Escuela Taller, Jorge Montiel Custom Garage, y los esperamos en Avenida de la Manzana número 46, San Miguel Xochimanga, Atizapán de Zaragoza. Teléfonos 56 26 98 7979 y los esperamos. Rueda libre.